Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Hmo no zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom nrog kuv. Xws li hmo no yog hnub tim 8 ib hlis ntuj xyoo 2022 no, kuv yuav los tham txog ntawm tus kab mob COVID-19 sib kis nyob hauv ntiaj teb thiab nyob hauv teb chaws Nyab Laj no mus txog li cas ua lawm. Ua ntej ntawm no kuv yuav los tham txog ntawm tus kab mob sib kis nyob hauv ntiaj teb no thiab. Raws li tsab xov xwm twb tau tshaj tawm tuaj xam tag nrho tus lej uas cov kab mob sib kis nyob hauv ntiaj teb no muaj li 303,944,830 tus raug mob, nyob rau hauv muaj li 258,384,912 tus twb tau kho zoo. Nyob ntawm tus lej uas tib neeg raug tuag muaj li 5,499,010 tus tib neeg tuag los ntawm tus kab mob thiab. Nyob ntawm cov tab tom kho yog 4,060,948 tus, nyob rau hauv muaj 93,204 tus yog cov raug mob hnyav los ntawm tus kab mob COVID-19 ntawm no thiab. Nyob rau hnub no, tus lej uas xov xwm tau tshaj tawm tuaj muaj xws li 280,489 tug tib neeg raug sib kis nyob rau hnub no. Los hais txog ntawm tus lej tuag yog 1,850 tus tuag rau nyob ntawm hnub no thiab. Nyob xws li ntawm lub teb chaws Tsa Au no, txhab li 83,769 tug. Nyob ntawm teb chaws Pab Mis txhab li 28,702 tug. Nyob ntawm teb chaws Nam Mis txhab li 751 tus. Nyob ntawm teb chaws Tsau Av txhab li 448,861 tug. Nyob ntawm teb chaws Tsau Fi yog 1,430 tus. Nyob ntawm Tsau Daim Zoo txhab li 115,976 tug. Nyob ntawm teb chaws Doo Nam Av hnub no twb tau sau tseg muaj tus lej li 34,759 tug. Nyob rau hauv Thaiv Laj txhab li 8,263 tug. Nyob ntawm nroog Filipis txhab li 24,458 tug. Nyob ntawm teb chaws Kaputsias txhab li 27 tug thiab. Yog cov lej uas nyob rau hauv cov teb chaws loj no, hauv qab no kuv yuav los tham txog ntawm teb chaws Nyab Laj seb tus kab mob no sib kis mus txog li cas ua lawm. Nyob rau hnub no, hnub tim 8 ib hlis ntuj xyoo 2021 no, ntawm npus ib tev twb tau tshaj tawm tuaj ntawm teb chaws Nyab Laj no muaj tus lej yog 16,553 tus uas yog cov tib neeg raug tus kab mob no nyob rau hnub no thiab. Nyob ntawm Has Nois muaj xws li 2,791 tug. Nyob ntawm lub nroog Kheev Huas muaj li 798 tus. Xam tag nrho cov tib neeg raug tus kab mob COVID-19 ntawm no los txog tam sim no muaj tus lej nyob ntawm teb chaws Nyab Laj no xws li 1,870,417 tug. Nyob rau hauv muaj 1,485,221 tug twb tau tshaj tawm tias kho tau zoo lawm. Xam txij li 6 moos hnub tim 7 ib hlis ntuj txog 16 moos hnub tim 8 ib hlis ntuj, ntawm hem thoov kuab zas ntawm tus kab mob COVID-19 twb tau tshaj tawm tias muaj 16,553 tug yog uas sib kis nyob rau hnub no. Nyob rau hauv yog muaj 40 tus yog los sab nraum teb chaws los thiab, ho muaj li 16,513 leej yog nyob hauv Nyab Laj teb no thiab. hnub no txhab li 259 tug. Nyob rau ntawm 62 lub nroog thiab xeev, muaj xws li 12 txheeb leej 55 tug yog ua tus kab mob no sib kis nyob hauv zej zog thiab. Nyob rau ntawm cov zej zog thiab cov nroog uas tus kab mob no hnub no sib kis tsawg yog lub nroog Hà Giang tsawg li 263 tug, lub nroog Hải Dương tsawg li 262 tug, lub nroog Vĩnh Long tsawg li 229 tug. Nyob ntawm cov zej zog uas hnub no txhab coob yog lub nroog Dak Lak txhab li 481 tug, lub nroog Gia Lai txhab li 179 tug, lub nroog Đà Nẵng txhab li 165 tug. Nyob rau ntawm tus lej nruab nrab uas xya hnub dhau los no, twb txais muaj li 16,263 tug tib neeg sib kis nyob rau ntawm ib hnub thiab. Xam tag nrho cov tib neeg uas raug tus kab mob COVID-19 yog tus biến thể los ntawm Omicron twb tau muaj li 30 tus twb raug tus kab mob Omicron ntawm no thiab. Tab tom coj mus cách ly lawm, muaj lub nroog xws li Hà Nội muaj li ib tug raug tus kab mob Omicron, ho lub Quảng Nam muaj li 14 tug raug tus kab mob Omicron thiab. Nroog thành phố Hồ Chí Minh muaj li 11 tug, lub nroog Hải Dương muaj li ib tug, lub Hải Phòng muaj li ib tug, lub Thanh Hóa muaj li ib tug uas yog cov tib neeg raug tus kab mob Omicron ntawm no thiab. Nyob rau ntawm tus lej uas cov tib neeg kho tau zoo nyob rau ntawm hnub no, muaj li 8,990 tus kho tau zoo nyob rau hnub no thiab. Xam tag nrho cov tib neeg kho tau zoo los ntawm tus kab mob COVID-19 no, xam thaum pib los txog tam sim no muaj li 1,488,038 tus yog twb tau kho zoo los lawm. Hais txog ntawm cov tib neeg tab tom kho, yog muaj li 6,352 tus, nyob rau hauv cov thawj ua si kua mas nam muaj li 4,581 tug, nyob ntawm cov thawj ua si zoo kaus HFNC yog 857 tus, nyob ntawm cov thawj maiv không xâm lấn muaj 134 tus, nyob ntawm cov thawj maiv xâm lấn yog 760 tus, cov thawj ECMO yog 20 tus. Xam txij li thaum 17 moos 30 hnub tim 7 ib hlis ntuj txog thaum 17 moos 30 hnub tim 8 ib hlis ntuj, twb tau sau tseg muaj li 240 tus tib neeg twb tuag los ntawm tus kab mob COVID-19 nyob rau hnub no thiab. Nyob ntawm lub nroog thành phố Hồ Chí Minh muaj li 18 tug, nyob rau hauv muaj li xya tug chuyển los ntawm cov nroog yog Tiền Giang chuyển li peb tus los twb tuag lawm. Ntawm Long An muaj li peb tug thiab An Giang muaj li ib tug. Nyob rau ntawm cov nroog uas no yog muaj Đồng Nai muaj 27 tug, An Giang muaj 20 tug, Tiền Giang muaj 15 tug, Vĩnh Long muaj 15 tug, Long An muaj 14 tug, Cà Mau muaj 14 tug, Hà Nội muaj 13 tug, Đồng Tháp muaj 12 tug, Sóc Trăng muaj 11 tug, Kiên Giang muaj 11 tug, Tây Ninh muaj cuaj tug, Cần Thơ muaj yim tug, Khánh Hòa muaj xya tug, Bình Dương muaj xya tug, Bến Tre muaj rau tug, Bà Rịa Vũng Tàu muaj tsib tug, Trà Vinh muaj tsib tug, Huế muaj plaub tug, Bình Thuận muaj plaub tug, Phú Yên muaj ob tug, Hậu Giang muaj ob tug, Bạc Liêu muaj ob tug, Quảng Ninh muaj ob tug, Bình Định muaj ob tug, Quảng Ngãi muaj ib tug, Đắk Nông muaj ib tug, Thái Nguyên muaj ib tug, Đà Nẵng muaj ib tug, Đắk Lắk muaj ib tug. Cov kuv hais tag los no yog cov tib neeg raug tua los ntawm tus kab mob COVID-19 ntawm no. Xam tus lej nruab nrab uas nyob xya hnub dhau los no muaj li 215 tug twb tuag los nyob ntawm ib hnub thiab. Xam tag nrho cov uas raug tus kab mob COVID 19 tuag thaum pib los txog tam sim no muaj li 34,117 tug nyob rau hauv, chiếm tỷ lệ los ntawm 1,8% los ntawm cov số ca nhiễm thiab. Ua ntej yuav sau ntawm no muaj lus ua tsaug ntau rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas pab txhawb nqa rau kuv thiab muaj lus ua tsaug ntau.